La mandíbula es el único hueso del cráneo y la cabeza que se mueve, y este movimiento se da gracias a los músculos masticatorios y a las dos articulaciones temporomandibulares que comunican a este hueso con los huesos temporales justo por delante del oído. Gracias a los movimientos de la mandíbula podemos manejar todas las funciones que cumple la boca, como ser la masticación, la fonación, la deglución, pues la expresión de muchos símbolos, etcétera, que son muy importantes para nuestro bienestar y calidad de vida. Pero a veces hay ciertos pacientes, ciertos casos, en los cuales estos movimientos mandibulares no se dan de forma óptima y más bien generan trastornos, molestias, dolores y una serie de problemas que pueden complicar mucho a muchas personas. En nuestro centro odontológico tenemos soluciones y tenemos mucha experiencia en estos campos de los desórdenes temporomandibulares y tratamos a muchos pacientes y les solucionamos muchos problemas como el bruxismo, el rechinamiento de los dientes y vemos continuamente a pacientes que tienen dolores de cabeza, dolores de oído, dolores de cuello, que no se relacionan a problemas médicos directamente, sino a problemas como los que le estamos comentando.